iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Anya ka mataya, Nicole. Di sumpay lang dito cellphone mo. Agawaan ta tag merienda kat agsublita pa iti universidad. Anya? Agsublita pa lang? May salangan na subject tayo dyan ah. Naimbag ko man nung dinaungit na dyan bakit abalasa nga maestra tayo. Major subject pa nga ron tayo dyan. Masarunak. Pampanunod pa'y kit din nga i-drop day dyan subject. Baliwak tulaangan nga laan into next sem. Irregular kanton ah. Ha? Uray man? Jakmut gumana ta makapagturpos. Ah, excuse me. Sungbatak to'y awag ni Robin. Hello? Saan pa yan alpas ni klase? Agora ka, ada tayo universidad mo niya. Adak dito'y fast food. Agmermerienda ak. Kaduat ni Iris sa gayam ko. Amangan mo, sa bali man ang tipampanunod na makaduak kat agselos ka. Sarang ang selos, agtaloy ka kinika. Nagsapa na nalpas ni klase? Adapay na bati ang may sa subject. Masaduta ka mga ten. Sukurin ka nita, na mapantag pa siya rin beach. Kan adan to papanantayin to rumabrabi. Ah, mabitla nga, ibagak ka ni Iris. Iris, intayin to ka na magpasya rin bits. Kita kayo lang. Agsubli ak pa iti klase. Hay, killjoy ka talaga. Ah, Robin, saan mo ta kayat ni Iris? Kayat ko, kakuyog ta kuma. Uray ta saan pa imot nga alas 6 numalpas ti klase mi. Nagmayatan ti Maris, ti lumlumnag nga init. Apagisulang ti dadanon tayo dito igit ti baybay ha. Nagwapo gayan ni Robin. Italaang amasid ka. Inaibang kumatikayan ayat mo, Iris. Tapno di ka umapapal, ngawan ka pareha na. Wow! Agpaapal kayo talaga. Amumot lang ti umapal aya, Iris? Awan pa'y boyfriend ti gayim ko, Robin. Yam amukan to, kalimanong Balduin. Dami ba nin margrag iti kalendaryo? Yam di na pala mapanunot ti mga asawa. Anya? Pilyo ka talaga. Nakalunukan ti init. Manggapon sumipngat dito igit ti baybay. Oh, papanan tayo pa'y. Maamuan yun to. Apay, mabisin kayo ka din? Saan pa'y matkit di? Anya lang nga oras, itayag merienda kami. Anya ka di ti daydaya mo dumam. Makapungpungtot ka lakit di manan. Tanakarupangat ka. Anya ti orasan. Dandanin alas 7, awan pa di anak mo. Jack man amo nanyat nakaladawan namanan. Tama nga na nagkuyog damanan kini Iris iti mool. Awagam ko nga. Amangan mat no addan kaayan ayat di anak mo. Saan ko nga amo? Rombang ko mga amom amin na mapaspasamak kin ni Nicole. No adda pa kay sagmakan na. Basol mo. Ay, agkalma ka kumalaang. Ala, bayang, awagak, tapno sumarden kan asumanao. Barmat gayan, tinangawisan ka data ni Robin. Jack lakit di kaya uminom iti na sangir. Nangin ko rin yarsas mo kalini ko, Iris. Ah? Saan la pag-iinuman na ito? Mabarin pa'y tagsasala. Anya? Makakatawa iti lang am Iris. Talagan sa nga umapal ka. Tani, awan mo't ka partner mo. Problema ka dito? Agora kayo ha, awagak ni Manong Balduin. Agawid ak sa laan. Ay, si kantumot nga min, Robin. Oh, makawawid lang nga rodan ni Iris. At datay lang arudan dito eh. Kan may saan tayo matngagbayag? Ay,
Ay, Papa. Kunak nawat maturog kayon. Pagpakadaak ti isasangpat mo. Nagbasa kiti pagiwarnak kabayatan ti pananguray ko ken ka. Asino ti nangitulnog ken ka? Papa. Saan ka nga agulbud kanyak, Nicole? Nakita ti panaginagak iti dayjay alalaki. Ni Ruben dayjay, Papa. Kayan ayat ko. Kunak tupay. Saan ka nagbidot iti atap ko? Agapan nyo? Anya pa iti oras iti kunam, ha? Ako, Papa. Siyempre, nag-enjoy kami ngamin. Kadok na, Iris? Numapanoy-nuyan ka iti daytoy nga aramidan. Pagsardangin kalaangan nga agadal. Sige, mapanikan maturog. Inton bigatin agasarita ka. Ulitin pa'y daytoy. Pagsardangin kan nga agadal. Di mo lakit din may pabigat, di ta panagong-ungot mo, Mauricio. Rabi iuna yun. Kasano ajak makaungit? Kat nakainom asim mangpet ni Nicole. Anya? Nakiktot ka. Kasano nga amon ti mapaspasama ki anak mo? Kat mabaybay amutan, ha? Saan mo asawan ti kasta? Takanayon mo tabagbagaak. Tinagdumaan talaang nauyong ka. Kakaiso na nga anak ta ni Nicole, kat dungdungwag launay. At adasan nakapatsyan no na anos kalaunay, Adora. Isongsong dayjay akaayan-ayat na. Saan ka na mas daaw na adan ka ayan-ayat na? Balasangan ti Nicole. Napintas ti anak ta, kat gagangay nga adu ti agaram kan ko ana. Kanano nga pailang? Pasol mo na ito no dakas ti pagtumpalan ti anak ta. Sumardeng kan nga agungot. Kayat mo aya, ti mapuyatan. Bigat lang. Makita jay anak mo. Alano saan ka pa'y amaturog, saan nakngarod nga iramraman. No di ka pa'y lang sumardeng nga sumadao. Inak makiturog iti kwarto ni Nicole. Ay, agmamayo ak tumangkit din na mabigatan no kastoy lang. Dahito iti kapit Nicole. Medyo na pa iteng kabasit ko lang ti asukar na. Agyaman nak, Mama. Ni Papa, maturog ka di pa lang? Narnikan pa'y lang, tapinanawak iti kwarto. Nasakit ti ulok, Mama. Kan maulawak pa lang. Ikarigatak ti mapan ija pagadalan. Ituloy naklakit di apaguntan ni Papa. Pinagungtan nak, idrabi. Pinabasol nak, abinaybayan ka kano. Pinyangamin ay hati pa ka isungsungsungam. Upo, Mama. Diyan ka mo nga itibar ti pangawisan ni Ruben kada kami. Napilitan akmutan nga iminom. Nicole, uray makiayan-ayat ka. Piliyam mo, ti pakiayan-ayatam. Ay ayatak ni Ruben, Mama. Nasingpat mat. Hindi mo ikalintigan ti kayan-ayat mo. Adadala nga pagungtan na ka ni Papam. Kasano nga may pagkama na singpet, no muna ti uminom iti anarak. Sige, Mama. Inapagdigusan. Saan ta pa'y analpas nga agsarita? Adada pagungtan na ka ni Papam, no liklikam. Nga maladaw ako ni ti klasik, Mama. Sa pagtulangan ti agawi din ton malam. Ne, kaldawan. Ngam saan pa erimor ni Robin iti kwarto na? Nabartak man nga tan asimang pat idirabe. Ay na, awan pulos pagnakman tayo akabsat ko. Robin! Agring kan! Kaya, naturog ka kumapay. Maulawa ka bumangon. Ne, saan mo't kaya man nakatrangka tiri daw? Nakaturog ka pay. Kapaya manong Baldwin. Anya kan aya Robin? Kastoy ka kadilatan? Awan mo't laangan pagbalbaliwa mo. Madamdam ako man nakasarita na. Nabartag ka, napuyatan na kitirabi. Kadwak ngamin, ti kaayan-ayat ko. Nataal ti kaayan-ayat mo, Nicole. Kasla na singpat. Ang oray anyat ibagbagayo. Sanda ka napilit nga uminom. Ay, jakla ko makayat ti sumrag ita, Iris. Madmadi ngamin ti pagpagik. Sigurado. Ituloy naklakit di apaguntan ni Papa. Amangan numabaybay ang ti panagadal mo. Masat sa dutak pa'y kitin nga gadal. Anya? Kat? Makiasawa ka kini Robin? Ha? Hoy, ubingak pa yung makiasawa.
Kasanon, no, aganak kami adagos. Dayta ko mati panunutong. Iso ajak pa'y kayat di makiayan ayat. Saan pa nala daw dayta abanag? Kasla, saan ako na makapaluspos kini Rubin? Jakmat ngamin ka ba ula na mapukaw iti biyang ko? Ngamin, ay ayat ako unay. Bakante nga oras ko ita, mama. Madama ak nagbasbasa kadag iti librok. Ngam, nalagip kayong awagan. Nasayaat na ipas nagmuti agadal, Nicole. Tanda ni Chak Mayulot. Mama, saan ka din nagungot ni Papa? Adinak na ringan? Kalmado mo na nakariing. Kastila ang ni Papa. Nanguyong, ngampatpat ka nakaunay. Imbili na nga awagan ka, tasapaam ka no, di agawin. Kasta ka di? Hmm. Kasano na wisan ni Rubin? Oh, hello. Pwede ka ba tagsaon? Hello, Nicole. Mama, wen, mangmangag kayo. Masapa, malpas ti klase kinton malam. Ay magta nakasangpat kan, Nicole. Kumusta mo ti panagadal mo? Nasayat mat, Papa. Pwede ko mapailang panagadal mo ti asikaswam. Saan mo pailaeng nga ipapuso ti bakiin na igat? At daom no a panahon iti dayta banag. Papa, pangasiyo. Saan da kami kumamot apag sinaan ka ni Rubin? Ay, ayatek ni Rubin. Manula ang titawan mo. Napatpatag ka din ni Robin ngam iti panagadal mo. Kasta ka di tinasaya at akaayan-ayat. Isong-song nakangagbisyo. Santo na maulit, Papa. Paayabam dahi a Robin dito'y balay. Kayat ko akasarita. Anya? Ni, Papa, anya ka din pang panggapan niyo. Saan mo asalod-sudan pa'y? Kayat ko adwa kami lang tagsarita iti dayjay alalaki. Talaga nga ayatan na kanya. Saan nak na mapagkid ka dan? Kinainiliw kay di kalaman. Nasapa ka nagawid. Binaliwan na ka kinasarita ni Papa. Pinagong tanak. Tanaka inuma kasing mangpet, hindi nagkukuyog tayo kada Iris. Laungat gayam ni papang mo. Bagay na kagkabalay ka ni Manong Baldwin. Panang ipatag ni Papa, ti kinaungit na kanya. Hindi mama, tinaanos, kanadungo. Dudwa kayo kading agkabsat, Rubin? Pagpada na tayo, nagititadaktal ko. Gapo iti disgrasya. Ngayon ba, tanay surod na ni Manong Baldwin ang imaton ka nagtinegosyo mi. Sakbayan na tayo na. Kasta ka di. Wen gayam, kaya't nakakanwa ka sarita ni Papa. O kumuyog kanto kanya kinton malam. Anyak ano tibaga na kanyak. Delikadong samay. Namunagat umaakon nga ungtan ni Manong Baldwin. Rubin, pangasim. Ay, no kaya't naklang kasarita ni papang mo? Awan mo't ket di problema iti day ka. Tala daw man na simmangpat ti anak mo, Adora. Talaga sa anak adengdenggan na Nicole. Saan mo kumaakanayon nga ungtan? Siyak tulatan ti makisarita kan ko ana. Awagan man ket di. Imbagagpayag ko ang magkasarita na jay akaayan-ayat na. Taan niya't plano. Saan ka na makibiyangpay? Taamok ti aramidak. Anya? Ni, ada nagsardagan iti sango ti balay. Ama nga, no ti anak tadaytan, kat kadukanan ni Robin. Agyaman at pinatgam ti awis ko, Robin. Si kagayan ti kaayan-ayat ti anak ko. Diyak magustuhan ti ikikita kanyak na ito alakay. Kaslarok-rokulan na ti kinatao. Kayat ka ama-am-am mo anaimbag. Pimusay na kitidadaktal ko gapo iti aksidente. Dua kami langan ngagkapsat ngagbibiyag. Iso, ti mangimat-maton ka iti negosyo mi. Katsika, anya mo ti pakakumikumam. Nakaturpos ka din iti panagadal mo. Nagsardengak nga gadal, sir. Amom, patpatgan mi unay ti anak mi. Jak kayat asabali ti pagtungpalan ti biyag na.
Numabalin, adaywam kumapay laeng ti anak ko. Anya? Day tati sana mabalin. Papa, please. Santa kami kumamot pag sinaan ka ni Robin. Ay, ayat ako na eh. Dapat patag ka di dayjay alalaki ngam ti panagadal mo. Kare, saan ko abay bayan ti panagadal ko? Makasarak kan di sa bali. Saan na ni Robin ti pagsayangam iti kanito? Papa, noon yaman ti sanyo akayat ka ni Robin. Bayan nyo. Kasaritak to, tagbalbali mo eh. Nicole nalakat ti agkari. Ngam narigat ka aramidan. Diyak magustuhan ti panangisong-song-song ken kadayjay alalaki nga uminom. Ulit, pagpagkaasi ka na kayo. Lalpasan ti saritaan mi ken ni Robin. Masapol nga agtungpal ka kanya. Dahita tirigat na ken ka, Adora. Nagbalinan na natangkan ti ulo di anak mo. Gapo iti panang kanunong mo ken kwa na. Saan na day tatiga po na? Di ka kadimaas siya ni ti anak mo. Marigna katay ayat na launin ni Robin. Siyak! Ti matungpal. Saan ka kumangagbali na naulpit iti anak ta? Maawatam kumatirik na na. Abang ano sa bali pa iti mapanunot ng aramidan iti kasta pampamayam. Anya ti kayat mo asawan iti dayta? Saan ka kumangagpungtot? Pagsaritaan tayo nasaya at dayto oy. Ikam kumay iti gundawa iti anak mo. Kunak no saan kan na mauray. Pumanaw ako may tayan na ti parke. May iliwak unayin ka. Di na ko marakupan. Ado di makakita ka data. Saan makaling nga ay-ayatan? Ay, ayatan ka, Robin. No ipawil ni papang mo ti ayan-ayata. Sumurot kalangin kanya. Anya di kayat mo asawan. Sakbay mapanunot ni papang mo ay dayura ka kanya. Akasawa talangan. Anya? Napudno nga ay-ayatan na. Umanugot kay ti pagbaga. Sumurot kan kanya. Kat isang pet kay di balay. Ay, ayatan ka, Robin. Namawatan na kuma. At danto nakaguranak ni Papa. Ngamin nagkatadalak pa laang. Saan ka apilitin na sumurot kanya kita? Ngayon, panunutan kumanay pagtimbaga. Basta tilaklaki pang Robin. Ay, ayatan ka unay. Sige, nagawit ka nga rodan. Amang ano sapulin na ka ni papang mo. Orayak lang nagtibayo. Damok ni Papa di umawawag kanya ako. Limot gayam Iris. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Naimbag ta saan kasi murot kini Robin. Di pa'y agasawa ako man na di na oras. Nagitutak nga Rod. Diyak namnamain nga ibagan ni Robin. Ayawid na iti balayda. Amuman. Ay, ayat ko na hindi Robin. Ngam, mabuting ka amang salungasing kadagiti dadakkel mo. Maawatan nak ni Mama. Ngam ni Papa. Naungat. Kan naingot unay kanya. Kayat na kanya pagsinain kan Robin. Saan ka kumangagdarasudos, Nicole? Am-amon pa na imbang ni Robin. Laglagi pum kuma, nga awan ti umuna, ababawi. Sana napatag kanyak no anya ti kinatao ni Robin. Saan ka kumangagbali na maag? Masirip ka. Di mo lang amin ipasnag ti panagadal mo. Mariribo ka na kay Riz. Tsaka muna niya ti Aramida. Agpanunot ka nga na imbag, Nicole. Kunak no damtangan ni Robin. Sa bali mat ako ti nagsardang iti sango ti balay. Anay, may saala kay ti damtan. Agtaltalang kyaw. Kasta dito'y balay tikit kitaan na. Aday ta, agturungan dito eh. Mga no, adasap-sapulan na. Naimagal daw mo, Barok. Anya ka diti may paay ko kada kayo, sir? Tatamaurisyo ko namlatan. Dito iti impatulduda abalay ni Robin.
Sika ka di ti kabsat na. Sakag pa iso, sir. Anya ka di ti masapulyo. Sige, dumanon kayo, sir. Siya ti ama ni Nicole akaayan-ayat ni Rovin na kabsat mo. Maragsakan na kamakama mo kada kayo, Tata Mauricio. Siya ka di ti kayo kasarita. Gapo ta si kamat laangan tinadanon ko, Baldwin. Nalpasan na kinasaritak ti kabsat mo. Nga adaywan na ni Nicole. Diyak kaya tama dahil ti panagadal ti anak ko. Mawatan kayo, sir. Kinapudno na. Uri ni Rovin. Saan na pa'y analpas ti panagadal na? Bukbukuda nga imatunan ti negosyo na panawan da kiti dadakkel me. Naupag ti kabsat mo. Doa kayo kanulang ngagkabsat anaba ti ngagbibiyag. One, sir. Kinapudno na. Dakkel aparikot ko ni Robin. Tinakdangdanggan ti kapsat ko. Anya, sinapol mo ti balay da Robin? Tanyat plano nga ramidan, Mauricio. Pinamok ti kinatao ni Rovin. Nakasaritak ti kabsat na. Kat naamwat no kasano ti kinaloko na. Agsupadi da iti ugali kini Baldwin akabsat na. Kasano may ibagam da ita kat saan mo pa'y mata nakita o noon naamuan no anya talaga ti ugali ni Robin? Oo, makanayan ti panagsarita mi kini Baldwin. Umdasan ti naamwak tapno adda apagin na daywak ida. Ay, saan ka kadi maasyan iti anak mo? Adora, kayat mo kadi ama isagmak ni Nicole. Jack ipalubos ang madadael ti masakbayan na. Anyan tulangan ti pagtungpalan ti biyag na no makiasawa iti dayjay alalaki. Inururay ko ang makasangpet ka tapno makasarita ka, Nicole. Tagsarak kayo iti dayjay Rovin? Papa, agpagpakaasya ka na kayo. Saan niyo kumapawilan kayan ayat mi? Talaga anatangken taulong sa anak apatpatyan. Naulpit kayo, Papa. Nicole, sa anak ang maawatan. Napanak ijay balay da Rovin kan ti kabsat na mismo tinang istorya kanyak. Iti kinaloko ti kaayam niya. Papa, Saan laang asika ti agsagama? No madadael ti biyan mo. Gapo iti dayjay alalaki. Manipon ita. Jakon ipalubos na agsinarak kayo pa'y. Papa, please. Ulitin kat pagpagasi ka na kayo. Saan niyo kumamot nga ramitin tayo? Denggenak, Nicole. Tsak kaya't ti makaungit kan ka. Yan sa anak na italtalak. Sige, Papa. Sumraga ka na tisilid ko. Iha, dahil ti ibagak ka. Ipasnek mo ti agadal. Pagkasarakan to iti nasaysaya at alalaki. Asaan akas ken ni Rovin ti pangdadaelam iti biyag mo. Nakadado ti assignment ko. Ngam kasanwa mayulong. Agluluak matlakan. Nagdagsan ti baruko ko. Dinak namin mauwatan ni Papa. Ngam, udno nga ta. Analoko ni Rovin. Ngam, kasano pa yung makasarita. Kat pawilan nakmatan ni Papa. Ang makipagkita kinuan. Ano nga ta napatasig nga wakan. Nicole, Apay, Mama? nagtabati daw. Kasarita ka. Sana nakatrang ka tiri daw, Mama. Idoro niyo latan. Nakaukrad. Dagiti libro iti sangwan. Agsangsangit ka. Jakon mayulot ka kadal, Mama. Ad-ada ka gura na ka ni Papang mo, no kasta. Naulpit ni Papa. Di nakmaawatan. Sika, ti sana makaawat ka ni Papang mo. Nulugtan ta panunot mo, Nicole. Maawatam.
Kas naganak, amumi no anya ti makapasaya at kun... Ala, sad kan ngagsan. Maturog ka no di mo mayulo da kita basbasaam. Sa paam tulatan di agri eh. Anya kan aya Robin. Dandani man ang tinga ti Rabi. Tapay lang ti sisangpat mo. Apay kami nginuradag pa lang, Manong Baldwin. Sa pala pagpipuyatan niyo. Kita am ti panagsungsungpat mo. Tapno ibagakeng ka. Imay dito iti ama ti kayan ayat mo. Kat naamuan na no kasano ti kinalukom. Anya ti ko na, Manong? Tinakman bugbog kawan. Sigurado nga addan apawilan ni Tata Mauricio ni Nicole ang makapagkita king ka. Kan saan na kan akayat ni Nicole? Nagbidot ka, Manong. Ay ayatin nakunay ni Nicole. Dayta ti ambong. Sana na dyan lakay ti makaipawil iti relasyon mo. Kita am ti kinabastos mo. Ay na, baybayan ka kumalatan. Takita akman no kanya ti pagtungpalan ti biyag mo. Itayak kumapay lang ang nakaawid. Noon amwak adagos nga awan ti maestra tayo iti maudi a klase. Ni, masakit ka kadi. Umuna ka lata nga gawid, Iris. Urayot ni Rubin. Kunak manok pinawilan na kan ni papang mo ang makipagkita kan kuha na. Iris, saan ko akabaulan? Nikat, agsakit ka. Excuse me, ha? Ni papatoy mawawag. Anya nga tatibagana. Hello, Papa. Sukunan ka. Talaga pawilan ako ni Papa. Oh. Apaya di ka sumungbat ni ko. Lading ikag, Papa. Ambok apagong tandak to. Doa pa nga inigdab ko ti cellphone ko. Pumanawak kumamutla dago si tayo maganitatang mo. Ali mo kano kayat ti masinga. Rimwarak iti kwarto, iti malasing ko titimog mo. Apay Robin, Amo ka saan lak apalubusan ng itidadakal ni Nicole makasaritak ti kayan ayat ko. Saan kayo nauray iti gate ti universidad? nasapa kami ang nagawid. Ngum saan kami ang nagkuyog kini Nicole, ta sinuko ni papang na. Anya? Oh, talaga nga ingatandan ni Nicole. Idi ko mapayla ang rabi kayat kangawagan. Napan kano ni Papa ay jabalayo? Kat si kakano tinagsarsaritaan da ka ni Manong mo. Pamati ka matitipan ng pagpadagas ni Manong Baldwin kanya. Saan ba't nga tangaramid ang tikabsat mo dayta? Anya ti kayat mo asawan? Di na ko makagura. Ay ayatan ka, Robin. Nupot no rayta. Umanlugot ka kumaniti singasing ko. Sumurot ka kanya. Kitawan ton ti maramidan ni papang mo. Ngam, Ikari, agbalbali ba kon? dayta ti kayat ko mangagan ken ka, Robin. Oray kayat ko kumati sumurot ken ka. Ngam, jaka mo. Nukasano malibasak ni Papa. Kunak no di kan sumangpat Robin. Talaga nga awanan tinasayat amaramid mo iti biyag mo niya. Sika tiga bulan no pa nagbarte ka. No saan ka lakabsat? Amang noan yan tinaramid ko kan ka, Manong Baldwin. Awan babain mo. No saan aga po kanyak. Ang mga numatay ka ni Tipisin. Saan mo mabali na bukudan na itisan ni Kuan na panawan na itinadakil ta? Awan serbi makabsat. Si kapay ti adda turod na mga ibagay ti dayta. Makapungtutak, Manong. Dinadalnak ka ni Nicole. Kunak tupay ngayon dano ni Tata Mauricio kini Nicole dagiti imbagak may panggapking ka. Ngam nukunam amaradalnak ka ni Nicole. Saan kantong agbaligi? Ay ayatin na ko na eh. Kat saan na kami ang mapagsina na siya alakay? Awan babain mo. Maturog ka kay din. Oh. Saan mo kinakuyog ni Nicolador? Pinilit mo kumana bumangon. Itawas ko ni ti pagadalan da sakbaya sumra ka kiti opisina. Talaga ka di nga ingetam o na yan ti anak ta? Idinto ta saan mo takas ta asigo ti raramidam? Pagimbagan na na ito eh. Gumamangan no dakas ti ibungan ha. Masirip ti anak ta, Adora. Amo ka maawatan ng tumatlaan. Sika ti makaamo, Mauricio.
Kat sapay la kumata, di mo to pagbabawyan na gito, hingar aramitan. Alpasa ko na mangan. Saan ako nababalawan? Siya akong timapan mangriing ken ni Nicole sakbay nga gibusak. Oh. Dandanitan makadanon iti pagadalan nyo. Nga maging gaita, saan nakpaya pinagtim ka, Nicole? Kaguranak ka di. Sige. Punasan dagiti luwam. Nicole, patpat ken daga unay ken mamang mo. Sapay kumata maawatam tumatlaan dagitoy nga aramidak para ken ka. Sana ko na nawaya iti kahit kong aramitan, Papa. Mariribukan na. Ang mga nun at tanatsak mayunot yagadan. Ikan ka iti gundaway, Nicole. Ngayon mo sa anak at umpalan, lading hitek. Lukas to'y matir aramitan yung kanya, Papa. Ang mga nuan niyang timapanlunot kong arambitan. Talaga tsak masurutan. Makasangit ang bayan. Dandani manan ti sumaro nga klasik. Maong tanaklakit di manan no awan ti assignment ko ta. Hello, Robin. Tanda ka din desisyon mo? Kwa Robin. Kasano nga tana? Ang nervyosak na tana. Adadalakat nga ro na mariribukan ako. Ibagag ko sa dino ti pagkitaan ta. No saan ka mauray, kaya't nasawan, saan apod nung ayayatan na. Ay, ayatan ka unay, Robin. Amangan no saan nakto na makita. Hello? Initip na ti cellphone na. Di mapaspasamat kan, Nicole. Nagan kan na itayab pa yun ti papel mo. Iris, tulungan nakman. Diyak mo't masursurutan to yung assignment ko. Anya nga minti inararamid mo idi rabi eh. Talagang samat at di mo mayunong tagadan. Anyaya! Makasangit aklo na yan, di pa nakariribok ko. Tsaka yata na, Iris. Nauma ako. Anya ti kayat masawat? Ita na panagnikak na ay ayatan na ko na. Kalpasan ti susurot mo kanyak ni palay. Awaran maramitan ni papang mo. Ay, ayatan ka unay, Rufin. Ngam, kasanon ti panagadal ko. Di dapat ay santan nga ginadayo pa'y. Nicole. Kumakan. Gagahangay ti agayan ayad. Nonyaman ti mapasama ka na ta. Alam mo nagtidayaw mo. Uwi na nga, kasanon dito. Abangan mo saan naglangaw ni Papa. Abangan mo kami. Nicole, ay ayatan ka unay. Ibatanak. Atay yung turunak. Mabuti nga. Isaan ko mapailangan, Robin? Robin, imangpat kagaya ba? Ha? Ano nakasarsarita mo iti unag ti kwarto ma? Sino tayo, Chay? Ni Manong Paltuin. Saan kang tagtagari? Sa anak laki na nagbindot iti panagdangag ka. Timag ti babae tinangag ka. Ha? Wanan kay ti bayan. Nang isang kot ka pa iti babae dito'y balay. Kasanon dito eh. Oh. Kababain pa itikap sa Robin! mamuan na tikadata dito'y kwarto. Robin! Sumbatan nak! Luktang tiri daw ti kwarto! Hoy! Robin, rumorta ko man dito'y kwarto. Maamuan tumat lang ni Manong mo, ti pa nang isang pat mo kanyak dito'y balayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga saan na maisurusuro ni Nicole Adora. Inikak iti gundaway hingam ginundawayan na ti panagtalip ko kenkwana. Adala siguro nakaladawan na. Ang mga doon na nitidalan ng agawin. Sigurado aga nakisinarak iti dayjay a Robin. Saan na kon adengdenggan ti anak ta?
awagan. Ay, madanagan ang patagpaisun. Takas niya parparik na kanya ko. Oh. Oo, Ang kira-kira rin ti cellphone kem saan nakasungsungpatan. apay nga ta. Mga no damot dakas ang napasamak nan. No saan ta pala nga mapasangpet? Rumwarak kat sa pulag ti anak ta. Anya ti kayat asawan da itoy. Anya ti kaadda ni Nicole dito'y kwartom. Insangpad ko, di ti balay. Asawa ako. Anya kan aya. Amum ka dito'y bagbagam, Robin. Namnamaam akabaalam abyagan. Nicole, amo ka di dito'y dagiti datakkel mo. Nicole, siya ti makama makisarita ka ni Manong Baldwin. Manong, saan ka kumamakibiyang? Saan ka abastos asumungsong bat? Nicole, sumurot ka kanya. Paano nyo? Isubli kay balay da. Sigurado laki di asap-sapulan ng dagiti datakkel na. Kung nag-asaan ka makibiyang? Robin, saan kumamata ka sa tati kinagubsang ti panakisarita may tikabsat mo? Tata Mauricio, da kayo magkaya. Nagrabi kayo nga may dito'y balay. Saan mi pa'y napasangpot ni Nicole? Saan kayo kadi nagkuyog ang nagawid idirabi? Saan mat? Nakita mo nagkuyog dakin ni Robin. Saan mat, tata? Mga no, ang damot ng dakas ang napasamak tigayim ko. Oh, talaga anatangkan ti ulo na. Saan ang may sursuro? Awan sa bali ang pakikuyugan na no saan adayjay a Robin. Anya nga tati mapampanunot tigayim ko. Sige, Iris. Mapanakon. Pagkamuan nagtulat ta, no anya ti damag mo kin ni Nicole. Nagsartengan anak sinsin nung bata Rubin, kan Manong Baldwin. Talaga kayang aluko-luko ti kayan ayat ko. Ngama, di namat ka ba ulan na supyatan ni Manong Baldwin? Saan nan ang nasupyat ti pagayatan ni Manong Baldwin? Na iti daytoy a kwarto ti pagturukak. Ngama, mabuti nga may mesa. Umno nga tataytoy nga naramit ko. Sigurado lakit ti. Nakarkarumanan ti panangungat ni papakanyak. Adora, parbangunan. Kaya magluluwa ka man. Tsak nakaturog. Pinampanunod ko ti anak ta. Ang mga nanyat na pasamakan ko anan. Diyak ko makayat a panunutin. Ngayon nadadailan ti dayaw ti anak ta. Anya ti kayat mo asawan. Dakkel ti atap ko. Simurot lakit di kin ni Robin. Impanaw nan ti anak ta. Anya. Paluksawak unay kin ni Nicole. Saan natan nga ipangpangag adadakkel na. Awawagak ni Baldwin idirapi. Ngam saan nakasungsumbatan. Amo na nga tati narami ti kapsat na. Nasapa pa'y ngamin. Awagak ko ma. Urayak lang ang aglawag. Pamana ko ni Chipalayda. Kasanong da ito'y Mauricio. Kapilitan. Pagkasarimon da Nicole ken Rufin no kaskasano. Anya pa'y mabalin ko. Makaamon to ni kibiyag na. Paito rin mo nga taabay bayat. Inaramid kon amin akabailak, Adora. Ngem sa anak nga impangag. Tasukir. Saan ka kumamakaguray ti dating ibakak? Talagang agayat unay yun ti anak ta. Agayat unay kini Rufin. Senator! Saan ka nga kikis? Tsak ni Baldwin. Saan ka nga butong kanya? Awan ti ka sa panggap ko ka. Kasano nakastar ka dito? Adda kanyak ti amin na tulbak dito'y balay. Sige, agmurmuray kan. Tasam. Sakbay ang makariin ni Ruben. Masapul ang may panaw kan dito'y. Anya? Sa tino ti pangipanam kanyak. Subli kay di palayo. Amo ka madantanagan ng dagiti tatakkel mo.
Nakita ti cellphone ko. Imawag ni papang mukanyak. Ingam, kasana na maduktalan ni Robin nga awan akong dito eh. Maduktalan na asikat ya kinaramid. Awang adad-adan to nagsubang kayo. Di mon panunutan dayta, Nicole. Siya kung ti makaamoy ti dayta. Sige, agdungay kan. Nicole, agyaman na nakaawit kan dito balay. So, nakaturog ka nagpapanunod ka nga mga nun ay saglakan. Saan na nakaturog ni mamang mo? Gapo iti panagdandanag na ken ka, Nicole. Mama, baka wanendak ko ma. Amo kakagura da kito dahito ngay naramid ko. Iksublikon kada kayo ni Nicole, Tata Mauricio, Nana Dora. Tsak kayat ang madadaal ti tayaw ni Nicole. Amo kay patpatag yunay. Agyaman na, balduin. Nadlaw ko iti simang petap nga nakasarsarita ni Robin iti kwarto na. Iso nga pinaturo ko iti sa bali a kwarto. Tayawag ti kinatak ng mo, Baldwin. Ay, sir, ma'am, saan ako nagbayag? Nadanto pa iti kayo yung ibaga kanya. Awagan daklaan. When no, umay kayo di balay, no kaya yung kasarita ni Robin. Sige, paano kon, sir, ma'am? Nicole, sumrek ka niti kwartom. Maliwan tanto ti agsarita. Agyaman ako na kita kayo. Papa. Tayawag ni Baldwin, Adora. Manmanutikas kan kwa na anatak na. Umanayan da jaya pag kunaam anatak na nga tao. Kaskan ni Nicole. Marigat nga isursuro ni Robin. Yamanat launay ta saan anapasamak ti pagbukbukngag. Mauricio. Sumrek ako niti opisinag. Ado tinaskan nga si Kaswa Kijay. Addan to nasaya at agundaway apan nakisaritak iti anak ta. Ni Iris. Nasdaang mata. No apay adinak nakita iti pagkatalan. Isu may mawag. Hello, Iris. Kumusta ka, Nicole? Naimbag ta sinungbatan na. Nasaya atak lang. Imay ni papang mo dito'y balay. Nasa pulan na kamatlaangan. Ha? Naamuam ka din kinapasama, Iris? Di, anya? Saan ka maawatan? Diyan ka mo no kasano ngay lawlawag ko ken ka. Mga no, sanak matlaang nga maawatan. Baliwag to laangan ti umawag. Magrugin ti klase. Bye! Bye, Iris. Anya nga tatiaramitan ni Papa Kanyak. Kalpasan ana isublinak ni Manong Baldwin dito'y balay. Ni Rubin. Madanagan. Mga no agsubang dangag kabsat. Silulukat ti kwarto ang nagturugan ni Nicole iti rabi. Awan mo kita kama. Nicole? Saan na kan amang nagtikayan ayat mo? At na ni balay ta, Ruben. Anya? Amok akagura nak iti inaramid ko. Insublik ni Nicole kada kiti tatakkel na. Man nakibiyang ka? Yakan aya, mabalinta ka nga isak lang dagiti tatakkel ni Nicole. Si tatalugod na si murot kanya. Sa kalpasan na. Katanya ti kahit mo asawan. Awan tinasaya at abanagan ni Nicole king ka. Tadaulam lang ti biyag na. Isuot di mo irambraman. Itatamasango ka na kasarita, Nicole. Kayat ko adamagan ken ka. Anya ka di ti kayat mo apagtungpalan ti biyag mo. Pakawanan na ko, Papa. Maawatan niyo pumamot tirik na. Maawatan ka. Ngam narigat ka di nga awatin na kami anaganak. Nga awan sa bali akal kalikaguman minusaan apakimbagam. Papa. Namin ano nga inulit ko nga imbagaken ka anapatag ti panagadal mo. Ama ka uray ti ayat. Saan ka ama kasao? Tama panunot mo ti ibagbagak saan ka di? Gapo iti inaramid mo. Iti daytoy nga oras.
Isagsaganam kumanda iti masapol nga itugot mo'y gipagadalan intod bigat. Ulitek-tek pakawan kada kayo, Papa. Siya kunti agpakpakumbabaken ka, Nicole. Ladingitek, ngam ad-addamanan nga ingatan ka. Katanya ti pampanunot ang mga aramidan, Mauricio. Ang mga nagrebelde ti anak ta. Kalpasan ti dandani pan nakailawan na kini Rovin. Saan pa'y lang at ang agnakan? Sayang nagsardeng iti panagkadal na. Adora, jak kayat amadadael ti biyag ti anak ta. Ladingitek, ngam ti kayat ko ti matungpal. Anya ka di ti plan-plano ang mga aramidan. Saan ko pa'y lang nga maibaga? Ngam kintawakin ka. Saan mo kumaaliwayan abagbagaan ti anak ta? Pulos asa anak-anak liway anang bagbagakan ko na. Adaw waya-waya ti anak ta. Nawaya iti kayat ng aramidan. Waya-waya apakay sagmakan. Pagrabangan ta anaganag ti mangilinteg no anyaman ti bidot ti anak ta. Talaga ka di nga onlat na ti pagnakmam. Kakaasyak ang mga matmaton itinegosyo tayo. Kantay to'y, masangpatan kang agbarbartag manan. Asal mo, nalukoy ko lang roda ni Nicolas Amor kanyak. Nakibiyang ka pa lang. Katanyan to ti pagtungpalan ti biyagyo. Agpada kayo di pa'y nakaturpos. Manong, San ka di apudno ti kunak? No pudno ngay ayatam ni Nicole. Or no sam ti biyag mo. Tapno maikam iti nasayat a biyag ni Nicole. panawan na. Ang mga nusanak ang makapagtupal eh. Anya? Si kapay tinakarit amang balaga niya. Kaguram kay din ti panang isursurok king ka. Anya nga tati panggap na kiti dadakkel ko. Tidak pinalubusan na sumrek iti pagadalan. Mailiw ako na yan kani Rovin. Saan kami pa yan nagkita? Anya lang at antikon kunana. Apay ka tati nakawagan. Siyak man ti mangawag ken ko na. Abit lang. Apay siyak mapirukan ti number ni Rovin. Kasla sa bali to'y SIM card ti cellphone ko ha. Ni papalakit ti dakin aramid iti daytoy. Kasano pa'y ita ang makapagsinarak kami kan ni Rovin. Apay ngamin anabartag ka ngay may dito'y balay. Dandani saan ta ka pinastrag. Pasensya ka na, Riz. Sana ka ba talabarte ko na? Amok pa lang ti bagbagak. Robin, Manipo ni Disimur kanyak ni Nicole. Nakibiyang ni Manong Baldwin. Saan ko pa yan nakasalita? ang nyati ko na? Apay, saan mo pa yan amo na ito? Saan kami pa'y ngamin ang nakapagsaritaan na sayaan? Diyak mo no apay asaan kumutan ang maawagan. Ura siyak. Saan ka maawagan? Anya nga tan pinapasama kitigayab ko. Madanagan ako matan. Saan ako nang magbayag, Iris? Sana mabalin na pukaw ko ni Nicole. Diyak ipalubos. Anya lang unay yan tinagpasulak ka ni Papa. Taingatan dak unay. Pinakibiyangan na pa iti cellphone ko. Awanan ti makasarita kadagiti gagayong ko. Nukas to'y laang ti panangingat na kanyak. Kuntasig laang ang tipyak ko. Naulpit ka kanyak, Papa. Saan mo ang maawatan no anya iti adta iti puso ka? Iso na say-sayat lang nga pagkamatayak babaan da ito yung kartip. Nicole! Siriring ka pa'y. Rabiin. Pat kan kayo unay, Mama. Namtiyakon may turan pa'y. Gibusak lang ang tibiyag ko. Nicole! Buktab ko ba ito daw? May bayan na kon, Mama. Ani nati kayat mo asawan. Buktab ba tayo eh? Adora, ano ti aramid ni tiri daw ti kwarto ti anak ta? Aperi mo ka pailain. Mauricio, saan na ngay lukat diri daw? Inggalaan titulbak.
Sige, mabit lang. Kasaladya akong kamahalan. Kasyat kong timatay. Wanan di sir, pitipiyag ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nicole, ayan na ita. Ibatam na ita kartib. Ibatam. Tiyo agawan na ito ang kartip, mama. Bayaan nyo naging busag di biyag ko. Kanya kinamaag dahil nga aramidam, ha? Mauricio, saan mo kuman nga ugtan? Nicole, ako ya, anak ko. Nalabay sa aramidan ni Papa, Mama! Sana ko na nawaya iti kayat kong aramidan. Isumat lagayang madyak maawagan ni Rubin. Sinukatan ni Papa ti SIM card si cellphone ko. Anya, saan ko ka mo dayta? Undo ka din, Mauricio? Ladingitak no naaramid ko dahita. Kaya't ko napot din ang mamimpinsang ti relasyon nyo kini Robin, Nicole. Ngimkas na yun inutundak mo dapat patayin, Papa! Isala sa lahat lagi na matayak! Nicole, saan ka kumagad sa uti kasta? Nagsugil ka mo't nyaminan. Pagpagdin na kauna, isungar aramidan mi di kastoy anak ko. Awan da ka sa mapasamak kan ka nagtungpal ka kada kami. Talaga di nakipangpangagan niya. Damdanin tinga ti Rabi eh. Sa nabartot ka manin asim Mang Pike. Si Kateron pa nga mapalawak, mano. Basol mo di amin. Salpag ka! Unya! Saan ka kumanakibiyang? Saan ko kumanapukaw ni Nicole? Siya kung pulos maawagan. Saan ka ngagpampanunot? Apay, isagmak ko ma dagiti dadakkel ni Nicole ti anak da. Ket amuda nga awan tinasayat abanag ti anak daking ka. Saan? Dinakman pagpugpungtutan. Bugbog kawan na kaidin ti loko. Tiyaw mo ni Mama. Nakaturog ako na. Naging tuturog at lang. At narumuwaran dito silid ko. Lupay, agladladin nita. Gaboy tinagtumpalan ti relasyon may kan ni Rubin. Ngam, no nagpaligi iti pampanunutak na ramitan. Agsitsito ka lang. Kasano na saan ka nalapdan anak pagkamatay. Ang mga no may saak itan analamiis abangkay. Apay pinanawam ni Nicole iti kwarto na Adora. Kasanon no ituloy na ti agpakamatay. Nasimbangan ti turog na pinanawak. Sigurado ka iti dayta? Mauricio, madanagan ka kadimatlaang? No adadakas ang mapasamak iti anak ta. Idinto ta saan mo na pinanunot ti ibunga ti inarami. Saan nakadi ang maawatan? Kaya't ko laang ayadayo ang mamimpinsang iti dayjay a Robin. Ay, masyanak lang iti anak ta. Mariknak nga ay ayatin na launay ni Rubin. Kaya't anya ti kayat mo? Baybay ang talatan ti anak ta. Kat kay kayat mo nga rod amatay ni Nicole, agpakamatay. Kabailan ti konsensyam. No amubla ko mga kulkulayaw ak pailaang naging gaita. Pakawanan nak iti naramid ko, Nicole. Jak kumaam mo, no kasano nga akwen ti konsensya ka. No gapo iti dahit yu asim card ti gapo na aginudas mo ti biyag mo. Papa, Saan naklakat di ang mapakawan ni mamang mo? Amangan no ilunod nakpay. pakawanan na ko Papa. Gapulaan ka ni Rufin. Nagbalina ka na sukir kada kayo. Akwek met nga adda basol ko. Nagbalina ka man nagpungpungtot unay kan ka. Amok apatpat ganda ko na Papa. Pampanunutin niyo ti pagimpaga. Maaga. Maaga, gapo ka na yan. Saan ka kumangagsangit? Bayam.
Kasaritak to ni Baldwin tapno pa umayan na ti kabsat na. Amo ka mailiw ka unayan ken ni Rovin a kaayan-ayat mo. Ita na mariknat no kasano ti panang ipatagyo kanya, Papa. Ipaay kung ti wayawayam. No anya ti mariknam a pagragsakan. Saan da kala di ama pukaw iti biyagmikan mamang mo. Ang yaman ng Papa. Ikarik, sana kung nagsukir ka na kayo. Nicole, Ang yaman ng Papa. Ang yaman ng kunay. Sigurado ka ka di iti day tapangadin mo. Palubosan mo ni Nicole iti relasyon da ka ni Robin. saan ka di aday ito iti kayat mo, Adora? Ha, Nakal tinagdumaan ta iti panangiparik nata iti pamatag iti anak ta. Kaanos, ken nadungo ka iti anak ta. Idinto ta siya ket saan. amok. Ada kabukbukudam awagas. Iti panangipariknam iti panangipatag mo ka ni Nicole. At dala ang may sa pagsidawag. Saan kanon nga agsuksukir kadata ni Nicole? Anya? Ama nga nun ni Robin daytan. Naawagan nga tan ni Nicole kat imayan adagos diti balay. Bayam siya kung ti mapan mangilukat iti ridaw, Adora. Urayak lang ang sidukar iti dayta na amuak, Nicole. Kasanon no saan da ka analapdan na iti datakkel mo iti panagpakamatay mo. Madama ko manalamlamayan yu ti bangkay kong Iris. Lumlumda ang kumangat kan ti kararwak. Talaga nga'y ayat ang unay ni Robin, anya. Nakulapan ti panunot ko. Nagsakit tinakam ko. Idi maduktalak asinukatan ni Papa ti SIM card ti cellphone ko. Sumot lagayam asaan ka maawagan, idi. Kunak no dandakas ana pasamak mo. Ang dakdakas matgayam tinapanunot mong aramitan. Agbababawi ako na Iris. Amok. Sanak ama pakawan ti Diyos. Iti pa nagpakamatay ko kuma. Kat saan ama kasaklang ti kararwak sa ilangit. Naragsak ka siguro itan kalpasan anawayan ti ayan-ayat yu kini Robin. Nagunagлагit din na ita pa nagsinnaay mo. Sa kilaat alimiday ti langa. Saan ka di arumbang kuma amaragsakan ka? Pasensya ka na. Ita ang mamiris ko. Nasukirak na anak. Iris. Apaman ang nakasalitak ni Iris. Imaya ka dagos diti balayo. May liwak unay kan ka. Di na ko maarakupan, Robin. Kababain ka dagiti dadakil ko na makita data. Nyam si papalubos dan iti relasyon ta saan ka di. Nakasaritam ka din ni Papa. Jak nakita ni papang mo. Ni mamang mo tinang pastor kanyak. Naragsak anak isarsarita kanyak. Naibaga siguron kan ka ni Iris. No apay asi papalubusan ni Papa iti relasyon ta. Nagbutang iti panagpanggap ko apa nagpakamatay. Anya? Awan na ibagbaga ni Iris kanyak ka. May turid mo tagpakamatay. Gapo kanyak. Gaputay ayatan ka, Rufin. Ngam, awan ko man ti sir biday ta apa nang ipatag. No nataya ko na. Dayawak launay ti kinaimbagyo ang naganak, Tata Mauricio. Kisunan laos ti panagram ko kada kayo. Inton may sakan nga ama. Maawatam to. Adagiti anak ti gameng dagiti naganak. Wait gayam. Apay. Awan pa'y asawam? Kuha. Diyak ka mo no kasanosong batak na ita sa ludsodyo, Tata. Baldwin, imayak ta kayat ka kasarita may papan kada Rovin ken Nicole. Et ko atulungan na ka. Tapno na pintas ti pagbanagan ta. Kababain ko maamamuan nyo. Natangkan ti ulo ti kabsat ko. Awan na saya at pagbanagan ni Nicole Kingkwana. At dapat gundaway, Baldwin.
Nulakit ag tinulong ta. Agbalinto ang naragsak kan nalagda ti patempatagda. Wag tinulong ta. Saan nakabuybuyan latan nga gininom manong? Kaduan lakit di. Naala sakit kita ang tagkapsat, ngagsangsango agin ino. Ikaw ata lang, ba? Awan makakit kita. Di nakladang kaya na namang rambak iti relasyon mo ikan nikaw. Kaya't kakasarita iti dayta abanag, Robin. Kita nyo, ay ayatin na ka talaga ni Nicole. Maiturid na tiyag pakamatay, gapo ka niya. Kat, maragsakan ka, gapo iti dayta. Dumngag ka. Panahunan ngagbalpaliw kan, Robin. Anya ko matibal-baliwag. Manong, saan nyo kumaadadaulin ti kinaragsak ko ita? Robin, bayat nga urayam ang makapalas ni Nicole. Kaya't ka kasarita. Ha? Saan ka nga ungtan? Si papalubos ako iti relasyon nyo ken ni Nicole. Ngam, at dalaang kayat ko akitawan ken ka. Anya na dyan, sir. Patpatgan mi nga agasawa ti anak mi. Awan sa bali apam panunutan mi, no saan ati pagimbagan ken pagragsakan na. Ay ayat mo tunay ni Nicole, sir. Kayat ko apanaknakam. Ha? Nagbutay nga idi pinanggap na at katalantibyag na. Nutakas la ko makigasat na. Jaklakat di mapakawan ti bakik. Kasla kaya't nag-akonsensyahan na dyan lakay. Nawaya kayo iti ayan-ayat yo. Kem saan nyo kumabaybayan ti panagadal yo. Kayat ko ang makaturpos kayo nga agpadpada. Maragsakan ako makakita man ng king ka dito'y pagadalan, Nicole. Nasurok ka makalawas, adi kay may nagadal. O nga Rod, naimbaglangan na. Tamam mo ni papatid din tayo. Kat naipanguspusan na ti panagtuloy ko nga gadal. Kakaasi akto nga gabrot. Kan mangikamakam kadagiti masapol nga idatag ko a requirements. Kabaalam na ita, masirip ka. Agyaman na kiti panagtalit mo kanyak. Kayong ka talaga. Aklunak, nabaybay akti panagadal ko, Iris. Aglalo ita, kada inspirasyon mo. Naragragsak kayo nga taitan kini Robin. Una, ket kasaritak to anasayaat. Iti kasta, ituloy na matlang ti panagadal na. Oh, iha. Alas 5 pa lang iti malam, ngam nakasangpet ka. Nagawid ka dagos, apaman na nalpas ti klasik, mama. Ado nga min tilipas ko a project. Nicole? Oh, ada ka di kayat yung ibaga kanyak, mama? Oh, nadyayan ni papang mo. Madamdaman nga agsarita ta, iha. Sa batit ni papang mo. Sige, mama. Oh, Adora. Nalawag man tarupa man ang sapat kanya. Andar sa pakaragsakam. Nakasangpetan ni Nicole. Ado ka no ti aramidan na. No kasi ti sigod kumakadwa na ti kayan et na iti dati ugundaway. Tsaklaamon. Napintas ang pagilasinan. Oh, panyamanan ti kayat mo asawad. At dan nagnakman ti anak ta. No saan nga agbalbaliw ni Robin, amangan no ti anak ta ti mismunto ang makaamiris. Ti kayat mo asawad. Nakaamiris nga tan ni Nicole iti bidot na. Iti nalao sa panagayat na ni Robin. No saan nga agnakam ni Robin. Ngam ti kinapod noon nakapagtulag kami ken ni Baldwin. Naklaat ka, nakakita ka niya, Iris? Kunak man na nagkuyog kayo kini Nicole. Si papalubosin dagiti dadakkel na iti relasyon nyo, saan ka di? Saan kayo ana oray iji universidad? Awawagak ni Nicole. Saan nakasungsung-batan? Saan kami ang nagkuyog at nagawid? Diya ka mo ta, saan kami ang nagkita? Amangan no nagawid adagos, kalpasan analpas di klase na. Ado nga min di ikamakam na. Ken, awan panawon na kanya ko. Ano ka anong awanan problema ka nagiti dadakkel na? Ni,
Makagura kan samat tan Robin. Mapanakarutan. Naklangan nagbartag. Siramunan naktumat lang ni Manong Baldwin. Ni Jeff balay ti paginamak. Makauma. Tanganan ti tingid ko nga dumdumog ah. Nagsugpot pa yan lagi ti mata. Namadupay ti aramidag. Si Rufin. Itay pa day ti ngumawawag. Hello? Pinaguruuray na kiti pagadalan. Nagawid ak kami na dagos. Ado nga min ti kamakam ko. Kinisaan mo sungsumpatan ti awag ko. Robin, makagura kan samot kan. Maawatan na ko ma. Mukha ano pa si papalubusan na itinadakilta, Nicole. Pangasim. Di na ko mapagduaduan. Ay, ayaten ka. Kana, panunuton ta ko mati masakbayan ta, Robin. Nagbaliw kan. Sinabidungan na itinadakil mo ti panunot mo. Saan ka ko mga panunot iti kasta? Ipatpatagdak iti dadakkel ko. Ay ayatin ka matunay. Robin, ay ayaten ka mga. Nupot no reta, paragdakam. Ha? Saan ka diya si katirumbang amang ipanagnak iti dayta? Pampanunutom ko mati masakbayan ta, Robin. Agtuloy ka nga gadal. Saan ka kadi amasyan iti kabsat mo? Agkita tayong tumbigan. Hello? Inidop ng ti cellphone na. Sanan nga inuray no manugot ako na saan. Kasla paggrabangak akaayan-ayat na amasapol nga agparangak ken kuana. Di na pa yan kaya tadinggan ti daduma ko mga ibagak ken kuana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti mapaspasama king ka, Robin? Basol mo na ito'y Manong. No saan ka kumanakibiyang? Saan namang liklik ni Nicole kanya? Nabartag kan. Di mon amo ti sasawam. Agayan ayat kayo pa ilang kini Nicole. San ka ti? Ngam nagbaliwan. 5 minsan kanya. Yung ka maturugan. Baliwan tatag sarita itong bigat. Nicole, nung nga tayo disumpay lang data librong. Mangan ka pa eh. Saan mo ka di analpas idirabi dagiti assignment mo ito? Saan man, mama? Inkarigatak nga inlupas. Uray makaturturo ka kunay. Palabasak lang to'y libro. Ang mga nukalaat nga giksamin kami. Ngamangan ka pa'y nga umuna. Ituloy mo ito da ita kalpasan ti panagan mo. Didak pa kadanagan. Agmerienda at tumat lang iti pagadalan. Nabsuga ko na. Kita ni Papang, nabsugan. Uray siyak, mama. Tumakbirak mo tan. Inakagdigusan. Inton bigatan nga ituloy ko da ito'y. Oh, Adora. Anya ti isil mga agmaymaysa. Kaslad na pakaragsakan unay. Mauricio, saan ka pa'y kaya marimor? Papayawan ka di tinadlaw mo, kanini ko? Adan nagnakmat na. Napasnakan nga gada. Dahi tati pakaragsakak. Kat malagi ko dahi di pa nagpanggap na ngagpakamatay. Gapo iti nalaos a panagayat na kini Robin. Wen kayam, kumusta da nga tamat kan ni Robin? Dahi tati jak mo, tama kasarita klaang mat na mga tayon. Tanong simang patan, sumrek matadagos iti kwartunan. Saan pa yan naulit ti panagsarita mi kini Baldwin? Agpada kami nga taam makumikom. Awan mo't nga tanti makunam, Robin.
nakipagkita akon ken ka. No saan ka adimteng, ang mga lusin murot akarag iti kabarkarak. Saan tang agsartag ang mga awag kanya? Saan ka kadipay nakapagpanunot ang mangituloy iti panagadal mo? Saan mo na tayo tatipagsalitahan ta? May iliwak ka ka. Kapapain ka dagiti makakita ang arakupin na. Man ano? Agayan ayat tangan. Saan? Kasanon no? Sa kaya tiyag si kong abalasang. Kayat ko apanagkam nga ayatin na. Pangasing. Saan kumamot akas tati panguspusan, Robin? Masapo naman luki ko ni Nicole. Awan ton maramidan na nung sikog. Kastilangan. Mapantay ti sigo na papaparanta. Kalpasan na makapangrabita. Diyak kayaton ti mapanijay. Amok nga minuan niya ti pampanunutam. Agawid akton inton madamdama. Tarugyak tong ti mga ramid kadagiti project ko. Kung nagtupay ngagpadata ang magumikom, Baldwin. Naimbag man ta panawon mo nagpasyar diti opisina. Pampanunutot nga di balayo ko matuumayak, sir. Tamakitak ni Nicole. Aywan gayam, kumusta ni Nicole? Paragsa ka na ka mga ipadamag, Baldwin. At nagnak man na. Napasnak itan nga agadal. Ay, iyapal ko launay kini Robin. Talaga naloko ti kabsat ko. Kasano nga rod? Jack kumakayat nga ibaga kada kayo. Amok, gapo kadagiti aramidon ti kabsat ko. Saan ko maarumbang anak ayan ayat ni Nicole Kingkuana? Agin inayat na launay. Katra umagkirik na ni Nicole. Kakaisuna nga anak mi. Katdungdungwan mi launay nga gasawa. Nakagasgasat ni Nicole, sir. Tagasgasat ni Robin. Noam mo na kumanga ilalaan ti panagayat ni Nicole Kingkuana. Ay, sige sir. Ang mga makasinga ako ni kada kayo. Dandanik pa yun nalipatan ti papanak. Pumasyarak to iji balayo inton malam, sir. Pinay pa'y sunggayam ti imbagam nga umay kagpasyar dito yung balay. Agpadatamot nga ron asaan nga uming inom. Sagpaminsan laang, sir. Ni Nicole kumatigagara. Diyak ka mo no si Mang Peten. Nandani nagsaruno talaga nga din tayo. Oh, at ay tamat gaya man ni Nicole. Papa? Ne? Adam kaya sa nga iliw. Sige, Nicole, agsarasarita kayo pala ang kini Baldwin, ha? Tama pa nakagsukat. Kumusta ka, Nicole? Itaman lang nga kita ta. Manipot iting sangpot na ka ni Ruben iji balay. Kababayin pa yan. Nga magyaman ako na manong Baldwin. Hindi sinak iti pakadadailak ko ma. Kumusta ka yun kini Ruben? Nasayat mat manong. Ngam no daduma. Dinak mawatan. Man nga. Agkita kami ta. Ado nga minter aramida. Nicole, awawatom lang ko man ti kapsat ko, ha? Ibagbagak nga ituloy na ti agadal. Ngam dinak matdangdanggan ti kapsat ko. Nagladaw kang aminan ng mawag. Nakasangpit akong niti balay. Anyak, mapan kayo ti bar inton madamdama? Ada kakaduwayo ang napipintas sa babae? Mayat sa. Ne, itaman pa yan nasapa kasi mangpat. Ay, sige nga Rodan. Rumarak matlangin ton madamdama. Ne, papanampay lang. Aywan gayam, kagap-gapo kay balay da Nicole. Apagbitla nagsarita kami. Taado ka no teraramidan na. Kasya na mo't na dyan. Ket, saan ka nga umapal? Naimbag tas saan ko nga imbaga Kingkuana ti inaramid mo ide dito'y balay. Nagrigat mat ngagpaiso no pasig nga adal lata. Pasapol mat nga galiwak sa ita sagpaminsan. Iti mulaang mo ti mabalintag pagpasyaran, Iris. Ay, makabanog ti magna. Agpipiknik tayo inton malpastik sa amin. Awisam ta ni Robin. Apay, anya din nakita man nakakigtutam. Ha? Ni Robin, Iris.
masiksag karudan mo't ni Robin iti dayjay a babae. Ah, mayat mo't ti loka. Iris, kalaat nga gupit ti baruwa ka. Insukat na ka din iti sabali a babae ni Robin. Itamang pa yan nasipngatan ka si Mangpet Nicole. Apay, nagan-ano ka? Nagpasyar kami ka ni Iris, Mama. Pasensya kayo, Mama. Saan kayo masawa ka sa ita? Oh, Sige, Mama. Nicole! Nicole, iha! Apay na tan. Nakalablabaga na kiti mata na. Nagsangsangit na ta. Adora, si Mangpet kayo man ni Nicole. Ang simrek mat adagos iti kwarto na. Juan, nagpasyar na ka nabiit ka ni Iris. Oh, ope asaan na ni Robin di kinakuyog na. Saan tan samat una yan ngagkit kita. Di pa'y pimasyar dito yung balay. Itay kakalipay nga aguro oray diti parke. Pilpilitan nak iti kabarkada kitay. Ako muyog ka na ko ada. Dagiti barkadam. Wano babae. Ano ti sasaw? Di ka kuman nagulbud kanya. Daytoy ti pamanagnak. Tapos na kiti alatawan. Nangalami kita to eh. Nakita na kayo ka ni Iris. Apay, Robin. Kunak no'y ayatin na. Yamin sukat na kayong iti sabali a babae. Sanak ababalawan. Basul mo mutlaan. Apay, adinak mawatan, Robin. Sanak ka din nga ay ayatin. Malpasak to namanan. Ngam di matlarumwaran ni Nicole iti kwarto na. Saan ka no pa'y mabisin? Madamdama ka no namang rabii. Saan man na nakigindan kadataan ng rabi eh? Manwa mamikat. At ka di problema ti anak mo. Tsaka mo, gamitay si Mangpet. Kaslag sangsangit. Apay nga ta. Oray ta nakapanganak natin. Mapan ko man kita iti kwarto na. Nicole! Nicole, iha! Nicole! Papa? O, apay ngagsangsangit ka, iha! Papa? Awan na niya man na daytoy. Nagungat ngamin ti may sa nga instructor ni. Marigrigatan na ngamin iti may sasabjek ko. Podno nga ta ti ibagbaga na. Wenno adda ilimlimed na a problema na. Yawag ka man. Tinaklat ako mabaybayan. Dayto ti kagurak. Saan mo nga ulitin tag isang pati babae ti balaya? Ti kalamasyan ka dokwana. Ito siguro tiga po asaan ka ang mga asawa. Saan ka bastos? Oh, sino mo tayo mamawak? Hello? Awan. Dito yung agpaiso. Anya? Kaayan-ayat mo ni Bridget? Ha? Sige. Bye. Asino a Bridget ti bagbagating mawag? Di pinapanaw yung babae. Salbag ka! Dagay boyfriend na! Ipangpangtana ka! Anya? Agan-anad ka! Anya ka na ya! Babae, ti pa kaisag makam! Kasano na Nicole? Saan mo nga ilingad dagitilwam? Sangsangitang kid din ni Robin? Pay amon no isukat na kan iti sa bali a babae. Ay, ayatik ni Robin. Ay, please. Di nak ngamin maawatan ka. Tandali tiyakot ka ba ilan? Anya ti kayat mo asawon, Nicole? Madanagan akman. Aywan gayam. Amo ka din na ito'y dagiti dadakil mo. Makadkadlaw dansan. Ngan, likliklikak. Ama pagsaritaan mi ti may papan ka ni Robin. Ama nga nagumura ni Papa. Ngayon na. Isakit mo pa ila. Nagadagdag sa ti barukong ko.
Kasla jakon mayolo ti kadal. Ngamjak mat kaya tabayan dagiti dadakkel ko, Iris. Nalwa pa'y kidin ti libro ken papel mo. Anya aya day ta siya akong timang sumbat. Ang yaman na. Ngam, kabalak na ito eh. Ikarigatak. Masapul nagbalinak anatipkar. Sino tinagiparsak iti botay, ha? Siya, tikarkaritan nyo. Saan kayo makibiyang? Doa kami lang ni Robin ta Grinisot. Loko ka. Inagaw mo kit din kinobiyat. Hoy! Saan kayo makibiyang, ha? Papayak na ito ang taog. Talagang awanan ti pangisuruan kini Robin. Anyan to nga oras nga makasangpot ti loko. Sino dito yung mamawag? Hello? Manong? Robin, ayan mo. Agawid kan. Apay nga. Pagawan anak. Apay, sumungbat ka. Hello? Anya tinapasamak. Iha, di ka kumakilimad ka na kami kan papang mo. Amumi nga na nagsa na problema. Mama! Iha. Apay. Ni ka di Robin. Apay, iha. Anya ti problema yung kini Robin. Kasla jakon kabalan. Nicole. Papa, ni Manong Baldwin to'y umawawag. Mabitlang na. Hello? Nicole, umay ka kuma dito ospital. Ni Robin. Ha? Apay ni Rubin, Manong. Ano ti sugat nang itaray na dito ospital? Kat amangan no saan ang amalasan. Anya? Sana mabali namatay ni Rubin, Manong. Ay, Diyos ko. Iha. Kalma ka kuno. Apay, naano ka no ni Robin? Makaumay ka ka dito ospital, Nicole? Uwan, Manong Baldwin. Umaya, kitamit lang. Agpakuyugat ka ni Papa. Sige nga, Rodan. Kasaritak biti doktor. Bye, Nicole. Bye, Manong. Papa, kuyugan na kumay di hospital. Kayat ko makita ni Rubin. Ne, apay, ano? Japay ka sa nga may lawlawag ka na kayo, Papa. Ngam nakaro ka no di pa nakadangran ni Rubin. Amangan no din at malasan. Anya. Papa, kuyugan na kumay di hospital. Kayat ko makita ni Rubin. Sige, iha, mapantang nga Rodan. Kasti ko latan. Uray tanadalos matikawas ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Apay lang iti emergency room ni Robin. Kas iti ko na ti doktor. Pagduado-an no makalasat pa'y. Kaasip ni Rubin. Ikaw, iha. Pagkalmaam kumatinakam mo. Pagkarharag ka, sapay kumatama ispalmat laeng. Anya nga min tinapasamak, Manong. Sino tinangdangran kan ko na? Apay, adi ka agsao, Baldwin. Papa, agawit kayo latanak. Agbatiak pa lang dito yung hospital. Siya kung ti makaamo kini Nicole, tata Mauricio. Masapol ko ti kasarsarita. Tamadanagan akmot iti kasasaad ti kapsat ko. Sige nga, Rodan. Kat na, awan kadwa ni Mamang Yuji Balay. Daira namat ang nagbakasyon da sendong kanti katulong. Iha, awagan nagtulatan. Taumay kasukunan. Mabainak amamuan ni papang mo, no kasano tinapasama kiti kapsat ko. Babae ti gapuna. Binagkong kun minalmalo ti kayan ayat ni Bridget. Iso nagduha-duha at nurumbong nga ipakaamok pa ilang kingkate amin. Kung nagtupay ka na, isumat lang kayo. Amo kitin, Manong Baldwin.
Hindi kinasaritak. Naglikodan na. Kanayan ko nga ungtan. Ay na, tayto lang nga runong tinapasamak na. Ay, pinang ni Rufin. Manong Baldwin. Oray kas diya'y tinaramit na. Naidumto mga ayat. Oray kasano ti kinaloko ti kabsat ko. Sige. Panawan ka pa na. Mapanak iti chapel da iting hospital. Tagkararagak. Sabay ko matamahis pa ni Rufin. Tapno maikan iti gundawan nagbalbaliw. Oh, Adora. Papayarin mo ka pala iti kwarto ta. Naturog ka kumalaktan. Anyat orasan. Ang kapkapi ka pala. Ororaya ti awag ni Nicole. Ngem umyan samot iti ospital. Kasanon ti sisirek na iti klase na inton bigat no mapuyatan. Ay, talaga nga ayatan na launay da di Robin. Adda pa kaburbur siya Adora. Nadlaw ko. Pakasla saan akayat ni Baldwin ama amuak no anya ti pudno ang napasamak iti kabsat na. Anya ti kayat mo asawan? Anya ko mati ilimod ni Baldwin kan ka. Kat nasingad kayo mata ni titunggal maysa. Nakakaasi mo tila nga ti kabsat ko. Uri kasano ti kinaloko na. Kabsat la ti kabsat. Ha? Nagarang-ang ni Robin. Makapuot mo't laagan. Agyaman ak una Diyos ko. Inispal yung matlaang tibiyag ti kapsat ko. Manong Baldwin. Ating ko, agyaman ak, tanakapuot ka matlaagan. Milagro ti pan nakalasat mo. Kunak na matay ako. Di ka pailangag sa asao. Ang mga numakapadakas king kaating ko. Diyak may garurag iti saka. Anyat ti kahit asawan na ito. Ano ni? Agdaran na iti sugat mo. Di ka nagkutkut eh. Sige, mga yabak iti nurse. Manong, ibagayaman kanya tipod no. Baldado ak ka rin. Sumat lagayam alimlim tagdag iti matam ni Col. Manartara igid manin nagitiluam. Inkarigatak ti imay dito'y pagadalan. Importante dagiti subject ko itangal daw. Kunak tupay ngamin. Dayjay lang aron. Nakasara kan. Ang dagayang boyfriend dayjay abridging. Iris. Ang mga no saan amay may sa ti babae iti biyag na. Malaksid kan dayjay abridging. Ngam itilaksid ti amin. Ay ayatak pailaan ni Rubin. Napudno ka mat nga agayat, Nicole. Ay may salaan ti kalkalika ko, mak. Sapay ko mata makalasat pa ni Rubin. Ngam, no saan pa'y anak kapuon? Mabit lang. Sungbatak na ito'y awag ni Manong Baldwin. Hello, Manong. Nicole, kaya't kung ngay pakamuking ka, nakalasat ni Robin. Kasta ka di, Manong. Nagyaman ang Diyos ko. Wan, nakasaritak pa yan. Nalaganan ti barokong ko, Manong Baldwin. Kalpasan ti klase kinton malam. Mapanak to dito hospital. Robin. Sana kasangita. Si bibiyagak pa eh. Adyakan aya. Kas naawanan ti patag ni Nicole King ka. Saya atom kumati makisarita king kuana. Awan anyaman na kanyak, Manong Baldwin. Manong, panawan na kami pala eh. Nicole, pasensyaam lang kumanti kabsat ko ah. Robin, agsarita tanto na saya at ito maimbagang ka. Sige, mapanak pa. Robin, naawanan na pulos ti patag ko kan ka. Bayam, dahito yung ti maudi apan nakakitang kanyak. Makaanayan apakalagaan ti riknak anay spalkan. Amok nga ayan nak, iti kasasaan ko. Kan babalawan nak. Dahito iti maganam ko, saan ka di? Awan ti kas
kasta panunod ko. Awanan serbi ti biyak ko. Nasaysayat la ko man anataya. Saan ka ko mga agsawi ti kasta? Tinapatay si bibiyag ka. Kan saan mo ko maapukawan tinamdamam? Bareng makapag naakan tumatlaang, Ruben. Babae gayam ti kapuna. No apaya saan akayat ni Baldwin ang mamwak no anya tinakaigapuan tinapasamak ni Robin. Ngam iti laksid ti amin. Sila ladingit ka pa ilang iti dandani nakatayan ni Robin. Oh man. Nicole, iha? Anya nga ron ti pangadeng mo? Masyanak ka ni Ruben, Papa. Kung natutugtog. Ang mga nasanto na makapagnapay. Ay, kaasim at ngagpaiso. Ngam saan kumaan na pasamak na ijay? Diya ka mo nga tagayam na dagsa na problema iti relasyon niyo. Mas daawak laeng. Tanong ka ano pa si papalubos kami ni ti relasyon niyo. Di nakmawatan ni Ruben. Mama, Papa. Ngam sana ba de? Oray ta nakalasatan ni Ruben. Saan kumapay ang mabalin nga gawid ka? Ngam napilit ka mo't. Mangsulduak ton iti nurse ang mga sikasuking ka. Awan mo't lahin ti serbi na. Nagbayagak pa iti ospital. Kaya't ko pa ikiti namatay ako. Basol mo ba't laang daytoy ang napasamaking ka? Uyan, basol ko! Kastoy lang nga rodon tinapasamak mo? Saan ka kadipay nga agnakam? No sikat tinakapasamakan ti amin. Anya nga tati marik na manong. Panawan ka dito kwarto. Makaamupay lang ti katulong king ka. Takumita kiti nurse ang mga sikasuking ka. Kaya't ko kumasarong karan iti ospital ni Robin. Tapno makita ko mamot ti kasasaad na. Ang nakarawar mat gaya man. Manipod iti nakasarita ki hospital. Saan ako na nagsublipay. Makaanayan ang naamwak ang naispalan. Awan met gaminin tiga po na asarong karampay. Saan kami ang nagsarita nagsina. Basta, iinsukat naklatan iti sa bali a babae. Kinamaang, no ituloy mo kailangan nga ayatan. Saan ta na pagsaritaan day ta, Iris? Tinapatag kanya. Ti panaghatal ko. Pudno day ta, Nicole. Inton makaturpos ka, ma'am to ti lalaki arumbang para ken ka. Diya ka muna agayatak tupay, Iris. Ngamin, ni Ruben ti adda dito'y puso. Oray anyaman dagiti mapaspasamak itinagbaitan mi. Nabayaga nagsarsarita da Baldwin kan papang mo. Ngam saan na kan anauray, Nicole. Amangan nang awagan na kan tulangan. Pagasan kanu ni Baldwin ni Robin ni Manila. No saan kanu amasigod? Amangan wag tinag a cancer. Wano maputad ti saka ni Robin ang mabalin ang pagkatayan na. Anya? Iha, mabalin ka akuyugan. Tapno makapagpinakada kayo matlaeng. Maawatan mi tiriknam, Nicole. Agyawan na kitipan nakaawat yung kanya. Ngam, nasaysayat no di nak makita. Tapno, saan na nga ay ayan ti kasasaad na. Kan, ipaay kumatan ti waya-waya na. Amang tingiting itiriknanan no ay ayatem nakpay. Inarakot na? Pagkawanan nak manong. Loko ak. Ngam, sipod na tayo nang itinadakal sa italaang manan ngang luwaak. Agpaiso, loko ak. Ngam, saan nakabinaybayan? Ading ko, sapay ko matagbalpaliwan. Aywan gayam. Agsublita pa iti ospital, sakbay nga gawit tayo jay probinsya tayo. No mabalin. Agnaila ko ni ti Manila manong. Anya ti ko na? Di mon kaya ti agawi di lugar tayo. Talaga kati alipata mo ni Nicole. Diakon kinakuyog ni Ruben ang nagawi dito probinsya tayo, Nicole. Kaya't nangagnad di Jain Manila. Manong Baldwin, saan na kun akayat na makita? Di na kun ay ayatan.
dinamag ko king kuana dayta. Ngam di naksinungsong bata Nicole. Saan kami man laeng ang nakapagpinakada? Ninamnamak nga kita kami pay. Amok ang nalaos ang napasaktan na katikapsat ko. Karbang ti agragsak iti pudno nga agay-ayat king ka Nicole. Ay at kunay ni Rubin. Manong Baldwin. Ni Rubin ti adda dito'y puso. Kat saan kunto amalipatan. Kung ako man no naawat mo, tinagtungpalan ti relasyon niyo kini Robin. Ay agsangit ka pa'y lagaya. Ay at kunay ni Rubin. Ngam, iso ti saan anapod no kanya. Insukat na kangarod iti sabasabali a babae. Ket, dayta ti dandani na nakatayan. Saan mo kuman nga ibaga dayta? Nakam ti Diyos ti panakaispal na. Tapno maipayan iti gundaway nga balbaliw. Anya nga tati talaga a plano ni Robin. Apay asaan nan akinaya tinagsubli dito'y probinsya. Diya ka mo, Iris. Kasaan mo't ana ibaga ni Manong Baldwin tigapuna. Kumusta nga tan ni Nicole? Diyan mo na nga ta nalipat ako. Mabainak unay karagiti inararamid ko kenkwana. No ay ayatin nakpay. Mabali na malipatan nagtumatlahan. Awagak gayam ni Manong Baldwin. Mangibagaak iti kwarta kenkwana. No kasta sumangpet ni Nicole, ag diretsyon iti kwarto na. Kaaduan na arabi unay en rumwar tapno mang rabi. Adora, matanagan iti kasasaad ti anak ta. Ang mga nurinik na naunay tinapasamak iti relasyon dakin ni Robin. Katamangan no anya ti daka sa mapanunot nga aramidan iti bagina. Ti mo ti bagbaga na kanya ket adu ka no ti aramiden na. Pinanggap na idin tinagpakamatay. Ba na ka nagbabawyan na launay? Ang kasaritam tuman kit di. Palagip ko gayam ni Baldwin. Nang lipat saanan nga umay dito'y balay. Congratulations, friend! Kamaw dyanan na. Nakaturpos na matlaangan. Iris, kablaawan ka man. Aywon gayam. Saan nakangatan ang malaglagit ni Robin? Uray, kablaawan na kamatla ko ma. Sana mo nga mong agturpusan. Nicole, congratulations! Ay, Manong Baldwin! Agyaman nagtana ka umay ka man. Jak malipatan ti panangawis mo kanyak. Hipag ay este, Nicole. Ken, adanang nang runa amang kablauking ka. Robin, saan ko namnamaan? Agyaman ako nay. Pakawanan na ko ma. No ko na malinipat na kon. Sila lagi pakpalakan ka. Nguray amok. Nasaan ako na may kari. Robin, ay atan ka pa hintaan. Imadayo ak. Ngayon nagtalinad ka di puso. Nagsubli ak. Kalpasan ang naurnos ko tibiyag ko. Tapno may kari ak lang nga ayatan. Agyaman ako nay. Nakaragrag sa ka, Robin. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.